Kali ini kita main bangun pesawat. Ya, bangun pesawat, guys. Di sini kita main bangun pesawat. Flies offline. Apakah ini lebih baik daripada lift neraka tadi? Oh. Oke guys, ini B aja. Apa sih? Boh. Koinku berapa ini koinku? Oh, koinku 100. Ya, oke. Oke guys, ini adalah episode pertama aku di game ini. Bensinnya kagak habis enak. Ini kayaknya lebih seru deh daripada game Lift gila. Untung aja aku punya 3 bensin. Bentar, aku mau mandi dulu. Ya guys, aku mau mandi dulu, tapi nanti bentar. Jam 12 biar tuh. Wah, tidak guys, kecelakaan. Oke guys. Ya. Beli dulu. Ini banyak-banyak. Dan nih. Bentar, kita harus kasih. Dah, ini kan enak, bensin banyak banget. Nah, bensin banyak-banyak. Oke guys, kita luncurkan. Ternyata ini lebih worth it, makin banyak barangnya. Enggak! Kita akan coba main.
bensin kita udah bakal habis. Udah berhati-hati ini kagak sah. Nanti ini bentar. Kita akan naik terus. Kita naik terus. Naik terus. Tolong. Mati aku. Mati. Oke guys, kita buat ulang kapal kita dengan kapasitas lebih banyak. Dan nanti dulu saya punya kipas dan apa lagi tabung bahan bakar jadi kursi. Bentar, aku harus parkir dulu. Iya, kan ini kan ini kan jadi pesawat keren, bensin banyak. Dan yang paling andalkan adalah bensin banyak. Bensin banyak, kemenangan sah. Ya aku kecelakaan guys. Nah ini bahan bakar yang lebih baik. Bahan bakar yang lebih baik agar bensin makin banyak. Belilah banyak-banyak. Nanti bentar. Kita akan naik. Bagus. Wah. Oke, kita luncurkan dia. Tadi aku kecelakaan. Kebetulan bensin berkurang. Dan sampai mati guys. Ya bensin kita makin habis guys. Bensin kita semakin habis. Terkecelakaan guys. Beli blok logam. Beli kursi. Beli tabung banyak-banyak. Oke.
Dah nih guys. Kita luncurkan. Bensin kita terlalu banyak. Tolong overload bensin. Overload bensin. Nanti aku upgrade saat ini. Berminggu kali menyelam di dunia. Nanti aku selamat. Oke. Kita lihat saya atas. Aku udah nyampe sini. Dan bensinku belum habis. Nah, kita mainkan sampai bensin. Iya bentar. Kita akan lanjut lagi. Hati-hati. Ya bensinnya habis. Kita mati. Udah guys. Begitu aja permainan kita ya guys. Bye bye.